Wakin na mapagsuhay sa mainang magurang. Inianig yung arugan, mga gibong kababaan. Ni Jesus nakagurangnan siyang ading dakula. Sa langit sakot sa daga. Tarata nagpapakumbaba sa pagtaong halimbawa. Napagpadara sa tuya, taray kang masumbikan. Day mayong pangataman. Samay ng magurang kunika pinagbubutan. Matalikod minakugsang pagtaram sa rupa sana. Kansay mong ama ina. Ang simbag mo sang ribo na pagtutumang na talaga. Napagsuoy sa inda si mong katagasan ngani. Halang kau mong gawi-gawi. Umasuhayan aki umaraot mong ugali. Si mo man sana mapuli na kundi mo talikundan. Biko na kaugalian. Sayo na si mong kakamtan ang gabos na kasakitan. Digdiasin sa kuduman minsan gayud tatarun man. Ang laman mo patin tulang. Di pasukat makatimbang ni si mga kapagalan. Pag-atom sa imo lamang as kundi mo liwaton. Si mong pagkamasuhayon. Di ka manampunon as hindi ka akon. Nin Diyos na sa tungpon kay maray magkuyog. Jesus kita umarong. Sa pagutom na maigo sa anuman na pagbuot. Ning ama inang naghirot. Kanarani ng magulit si Jesus sa di sa langit. Buot na nga ning mabidbid ang pagka-Diyos mabatid. Nin mga tawong balakid. Kundi ang kastong espuso aman niya tong putatibo. Si sanusit nga ning santo naraman ng totoo. Ang madadatnan kan birbo. Na kaya'y nagad niya na siya'y magadana. Tadi na lamang makitan mga sakit o dusa. Ninikaduang persona. Tadis niya matitios kaning si usip ng gayod. Na makita niyang sayod ang mga sakit na orog. Kanaki niyang si Jesus. Yung minaray niya mainot magadan siya. Itinugot man sa iya ni Diyos kagurang nanta. Ang hagad niyang maugma.
Digdingan niya nagpuna na pinagpahilang siya. Pagataman sabiyon pa ni Jesus asin Maria. Kiso husip tawong maugma. Palibas sa taong santo, mabining aning ispuso. Pinagataman na gayon imbirin inyang totoo. Sagot sa divino verbo. Siyang ani nasakitan kay tong sa iyang hilang. Di na hinubsan ng hilaw, tiyunaan pagkagadan. Kay ning santong paladan. Day siya binayaan ka maginang nagtaman. Pagtabang daing kabarang kan sayang kahilangan. Sa kunapatladan in buhay. Day mawining kasama itong pagkagadan niya. Daogan santong gabus na sa kamot kaning mag-ina. Nautsan ang pagginhawa. Ang kalag niyang malinig katong mabining si Josep. Pinagsabating ang hilis na gumaw nag-aawit. Kaugmahan di maisip. Dumana siya buktakan katong sinyo ni Abraham. Sabiyon pang kaugmahan gaya-gayang di samahan. Gabus na mga banal. Si Josep ang inot baga na marita na talaga. Sa mga santong propeta na ngaya ay naghilig na. Ang masakop sa gabus na. Tara sumaramanin mga kamaisipan. Naday na maliliban tulos itong naumayan. Ang saindang kalangkagan. Manasunga ni Gadana ang esposo ni Maria. Anbang kay ilinubong na si Jesus nagdapit sinda. Nagtatangis ang mag-ina. Ako ngay sugo lamang ni Jesus kagurang na. Na pinagandang bilang na maglilinig nindalan. Nasa iyang lalakawan. Ining ibinubunyag ko, tubig na sinadyang gayo. Ngapit siya madigdiho ni tatao sa tawo. Grasyang biyayang totoo. Aso inipahayag kay ning bautistang mapalad. Sarong alaw naman sukat na kadatong ang Mesiyas. Nantuyo pa bubunyag. Si Jesus nga ni napakita, day manamidmid baga. Niwa na pinsan niya sa buot baga, iyon na. Nangalas totoo siya. Orong nakan madangugman, itong olay na binutsan. Bunyagan mo ako anidingan iman midwiran. Ang katod niyang mahal.
kunharanin ang sabi niya makapangyayari. Nagtaramsiwan kay ni ulay isi agnos di kitulis pikatamunde tinutokdo sa tawo hinganindo ang kordero. Ang Diyos amang totoo nagpapara sa tawo. Ning sala digdi sa mundo. Nagkubanan na totoo itong halangkaw na santo. Nangayano ini ububunyagan kapun ko. Sara kong hamak na tao. Nakuan kaniguan ay umuan bunyagan. Kan mga kamot mong mahal, day ka ang Diyos na tunay. Na magpakataon lamang. An itinaram nin birbo, huwan ako kuyogon mo. Kay ning hagad ko sa imo tanganing arugon ako. Nin gabus na mga tao. Dahil na nagsimbag si Juan, digdi sa sayang pinsan. Nagdalog sa indang nagdungan, duman sa salog na Hordan. Si Jesus ay binunyagan. Asintulos minarog, din tubig duman sa salog. Nabinubo niya tulos ang payong mahal ni Jesus, na nagtaram na maludok. Ikangaya bunyagan ko, O Diyos amang totoo, na magsasakop sa tao nila lang na ginibo mo. Kami gabos ay kanpon mo. Nainikan manabihan ang langit tulos na buksan. Espiritu Santong mahal, nagilig na tinunguran. Isus na pong mahal. Pati na dangog indigdiho, busis nin Padre Eterno. Na itinaram sa birbo, inyan ulay aki ko. Minamahal kong totoo. Pagugmanay kabarang ninbilog na kalangitan. Ang inis nagkakantan daing liwatin pag-umaw. Kaning Mesiyas na mahal. Pagkautob na mata pagkatapos, kan pagbubunyag kay Jesus. Napaaram siya tulos sa pinsan niyang katuod. Namumumutan na padagos. Napaduma na sa disyerto, ang mahal na Divino Birbo. Taduman magayo no natuyaw pagpapatukso. Sa marupit na demonyo. Kan pagdatong duman niya sa disyerto na talaga. Nilalawag tulos siya sa sarong lungig o kwiba. Duman siya na bitbi na. Di nagkakan kadikit man duman sa pag-ayunar. Gutom pa atong ka naman pinagtios niyang anan. Sapat na pulong aldaw.